Awuthethelela baba, niyathi singabakha abantwana. Awuthethelela mveli nqanga, niyathi singabakho baba. Stella lona igazi lemvali. Amtshaliwa sisinto sonke ngenelele yathethelela nathi singabakho abantwana obasukhipha sufaka kusaselona igazi levani siyisadla siyagesana kodwa yasiphila ngokugejana baba umpostoli wagqiba imbali ngaphambili komnyango nasingalokho wayengaqali waqala ngokugqiba ikhanda mva kwalokho kwalahleka ingane i-albine erawundini kuthe maqala kunyuka isibale ebandleni kwakhala umndeni nalo gogo wayehlala ethanda yasanjalo makwalana kuthiwa wayehlala nekhehla lakhe waliphendula umkhofu lapho emina ungamphikela uhlele ephathela ibhayibheli obumnyama ngeke ukhole kuthiwa uyena umatindana umkhwenyana wakhe ingane isibhamu usifihla kwibhayibheli eningizimu ikhona imfihlo ngaphansi kwejoyini lesonto kodwa abanye mawucela ehlosini balibisa ngedimoni nokuyibusa ukuthi ingane lesinkolo sibe nqwaba kodwa umveli inqango ewana.